So magandang umaga mga puseng. Kita natin itong 966F na umiinit daw. So nung binaklas natin yung cylinder head, nakikita natin yung gasket na ilagay mali, no? Yung butas ng tubig na dinadaanan ng tubig natatakpan, no? Kunti lang malabas, no? Tingnan mo ito, no? No? Ano, dating gasket to. Tatakpan yung butas, no? Mali yung gasket na nilagay. Siguro hindi napansin ng mekaniko, no? Kasi nagmamadali sa trabaho. Kaya mahirap talaga yung minamadali ang trabaho, no? Ang dahan-dahan, no? Ano mo yan, no? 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 Butas ng tubig, tatakpan. No? Natatakpan. No? O, gaya niyan. Ito. Tatakpan, no? Butas. No? Kasi mali yung gasket, mali yung modelo na nilagay. Hindi napansin. No? Kaya sobrang init lang. Okay na. Overheat. Kasi yan lang nakalagay. Kunti lang, ha? Init lang nakalagay. Butas. Talaga. Trabaho na minabalik. Pero hindi napansin ng mekaniko na mali pala yung gasket, no? Yung gasket na nilagay, natatakpan yung butas, no? Ito, butas ng tubig, ha? Ano? Kunti na lang nilagay, kunti na lang bukas, ha? Kaya ito talaga, hindi talaga sobrang init, no? Sa mga beginners, ano naman nalagay yung gasket, no? So yan, tapos yan yung butas, no? Yung gasket na nilagay, yung dulo, ito lang, kunin natin yung bago, tingnan natin, no? Ito lang ang butas. Ito rin ang gasket. Ito lang ang butas na butas. So, ito. Ha? Dapat, ito lang butas. Okay.
Yung gasket na. Ibigay dito. Huwag ka din mawin nyo. كله سكر شوف هذا ثاني ما في وايد فرع هذا موجود هو موجود ولازم كذا تمشي بس وبعدين كيف هو يجي هذا مو يفلو أنا كله فرع هذا أنا كله فرع بس هذا وكذا قول بس ما في هذا حقه ما في هذا ما في حقه وثاني هذا وأول نفر يقول هذا وما بيشوف وما بيشوف بس كده هذا ما بيشوف هذا مشكلة هذا ليش هو سيمبل ما تكتب هذا مو يفلو هذا مويه ما في دبر شوف هذا قديم هذا موجود شوف هو كله سمسم أنا برا هو هذا لازم سمسم أيوة هو سوي كلام سمسات هو سوي فوتو هذا هو بعدين كلام تايف هذا شوف هذا هو هذا ممكن ثاني موديل نمبر هذا سمسم موبايل بعد है अंत सभी फोटो है वो है موبايل هو واجه تعال شوية بس كم وايد دقيقة شوف وشوف هو أنت واجه واتك تايب هو صغير هو شوف هنا فوق هو كبير هو بعدين كيف يجي من هذا هذا ممكن ثاني موديل صغير هو شوف هنا وأي مرة شوف أنت بعدين تسوي فوتو وقلم تايب بعدين كيف مية دبر هذا تقولي شو قلم रबर वो मुझे आता है ये सुराख है बड़े इसके ठीक है ना इसमें छोटे होते हैं मालूम हुआ कलम में छोटे हैं ऐसे बड़ा आना चाहिए ये सब है हमारा बस हुआ इजी هذا يجي هنا كيف هو كده بعدين كيف مية دبر لازم أنا شوف أنت فوتو بعدين كلام أنت لقى أنت سوي فوتو بعدين هو ما في كثير ما في جانا هو بعدين ما في